zoo me niam hluas, nyob zoo os. Kuv nrog neb tham ob los na. Kuv nrog neb tham ob los. Koj hu li cas me ntxhais? Kuv hu Thim no. Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Yaj. Los es niam thiab txiv hu li cas? Twb tsis paub hais lus Hmoob es. Niam thiab, neb hu li cas ne? Niam thiab txiv hu li cas ne? Tsis paub los? Ok, koj puas muaj fev os? Muaj mas. Los, muab koj tus fev rau no, yog hais tias peb muaj tej tug me tub nyiam raug koj no, tham puas tau nrog koj? Tau mas. Los hais koj tus fev rau hauv no seb. Thì là cái gì mà? Là cái gì? Thì là cái gì? Tao không biết người ta nói gì luôn. Chú ơi. Facebook. Facebook ạ? Facebook los tau. Biết tiếng Kinh, em biết tiếng Kinh đúng không? Em biết tiếng Kinh nhưng mà của Facebook của em là Lỡ Duyên. Hả? Lỡ Duyên. Lỡ Duyên. Vâng. L U D U Y N. Anh biết thì anh nói hộ em đi, em không biết nói. Lỡ Duyên. Lỡ Duyên ạ. Lỡ Duyên tsis tau. Tsis tau tsis ua cas, ua tsaug na. Koj ne? Kuv hu Thim na. Xeem dab tsi? Xeem Lis Tshuaj. Los, koj muaj pes tsawg xyoo lawm tam sim no? Muaj 17 xyoo. 17 xyoo los? Tam sim no koj ua dab tsi lawm xwb? Kuv tseem kawm ntawv. Tseem kawm ntawv los koj kawm hoob dab tsi? Koj kawm hoob dab tsi? Là gì anh? Hoob 11 los? Es niam thiab txiv hu li cas? Niam thiab txais na? Kuv txais hu Ntxawm no, kuv nam hu Du na. Los? Es nim no koj puas muaj Facebook los koj puas muaj, koj muaj Facebook los tsis muaj? Kuv lub Facebook ua Ly Thị Thủy na. Ua li los? Yog. Ok, ces no muab koj tus Facebook rau no, yog hais tias peb muaj leej twg ho nyiam raug koj no, hu koj puas tau? Tau mas. Tau los? Yog, ces ua li ntawd na. Ua tsaug.